Salut les amis, ce soir on dérive doucement dans un monde un peu imbibé de vin et caressé par les vagues, la Grèce antique. Mais pas la version poussiéreuse des manuels scolaires. Non, ce soir, pas de conquête ni de grandes réflexions philosophiques. Ce soir, vous suivez Dionysos, dieu du vin, du théâtre et des humeurs étranges, alors qu'il erre le long de la côte pendant une journée pour le moins. Inhabituel, vous croiserez des pirates qui ne comprennent rien aux métaphores, un dauphin avec un sale caractère, et sans doute l'olivier le plus inutile de toute la mythologie. Imaginez, le ciel est lourd de nuages gris, une bruine rend les rochers glissants sous vos sandales, et vous, oui, vous, êtes Dionysos. Chevelure au vent, tunique tachée de raisin, et cette gueule de bois mythologique que seul un demi-dieu peut ignorer. Vos sandales font splotch à chaque pas le long d'un rivage que vous ne reconnaissez même pas, scrutant l'horizon à la recherche de quelque chose d'intéressant, ou, à défaut, d'une amphore de vin à moitié potable. C'est ce genre de journée. Vous n'allez probablement pas survivre à cette timeline, mais heureusement, il suffit juste de roupiller jusqu'à la fin. Avant de vous installer, prenez une seconde pour aimer la vidéo et vous abonner, mais seulement si vous aimez vraiment ce que je fais. Et si vous m'écoutez depuis un rivage lointain, mettez votre localisation et l'heure locale dans les commentaires. J'adore savoir d'où vous vous endormez. Allez, tamisez les lumières, allumez peut-être un petit ventilateur pour le bruit de fond, et glissons ensemble dans ce voyage. Vous grimpez une dune détrempée, vos orteils s'enfonçant à chaque pas, quand un petit crabe gros comme une tasse à café vous salue. Littéralement, avec une pince, vous clignez des yeux, vrai ou illusion due à l'ennui divin. Allez savoir, le rivage tourne doucement vers la gauche. Aucune raison particulière de le suivre, mais vous êtes Dionysos. Vous n'avez jamais besoin de raison. Une mouette ricane au-dessus de vous, tournoyant comme si elle connaissait un truc que vous ignorez. Probablement le code des impôts. Vous apercevez une barque retournée, nichée dans les roseaux. À moitié couverte par un filet en lambeaux et sentant vaguement l'anguille fermentée, c'est l'objet le plus intrigant que vous ayez vu de la matinée. À côté, une petite jarre d'argile. Votre nez divin y détecte une trace de vin, probablement crétois. Un peu sableux, vous jetez un œil à l'intérieur. Vide, évidemment, mais quelque chose cloche. Pas de moisissure, pas d'insectes. Trop propre pour une plage. Vous la secouez, comme si ça allait magiquement la remplir. Et là, vous l'entendez, un fredonnement grave, un peu faux, qui vient de sous la barque. Pas du genre monstre marin dangereux, non. Plutôt matelot bourré qui chante à une huître. Vous soulevez un coin de la barque. Il y a un pêcheur. Il vous regarde. Sa barbe est pleine de coquillages. Il a l'air de dire zut, je faisais la sieste, mais ses pieds sont secs, ce qui est très louche. Belle journée pour une tempête, dit-il. Ce que personne ne dit, jamais. Puis il éternue et disparaît dans une bouffée de brume. Vous restez là, la barque en main, clignant des yeux. Oui, ça va être ce genre de journée. Les historiens débattent encore, cette aventure côtière de Dionysos était-elle une fable morale, une métaphore du changement, ou juste une excuse pour parler de pinard pendant 40 lignes. Certains pensent même que le pêcheur était un proto-esprit marin, ou juste un humain très déshydraté. Vous jetez la jarre, elle rebondit, tous, oui, littéralement, et roule jusqu'à la mer. Vous reprenez la marche. Un peu plus loin, la bruine se transforme en vraie pluie, douce, persistante, du genre qui ruine les parchemins mais rend vos cheveux fabuleux. Vous profitez de la pluie qui rince le sel de vos bras, et à peine commencez-vous à apprécier cette fraîcheur sur vos tempes. Des voix, pas une, mais un cœur. Grave, rugueux, clairement humain, et il chante, de l'argent. Vous jetez un œil derrière un figuier tordu, ne demandez pas ce qu'il fait là, c'est un mythe, et vous les voyez, une bande de pirates miteux. 10, peut-être 12, tous trempés, tous de mauvais poils, l'un tient ce qui semble être un flanc, et le regarde comme si le flanc lui devait de l'argent. Les pirates dans la mythologie grecque, c'est pile ou face. Parfois des rebelles chevaleresques, parfois des andouilles de compétition. Ceux-là sont dans la deuxième catégorie. L'un plisse les yeux vers vous. Et, c'est pas un pêcheur, c'est un genre de noble bourré. Guillemets double point. Vous êtes flatté. Un autre regarde vos sandales et votre coiffure vaguement princière. C'est un marchand, c'est sûr. Un riche paumé, mate sa robe, on dirait qu'il sort d'un défilé. Guillemets double point. On le kidnappe, propose un troisième, dont la barbe semble faite de 2 frisettes collées à la graisse de sardine. Avant que vous ne puissiez dire, en fait, je suis littéralement le dieu du théâtre et du pinard. Il charge, vous soupirez, le pouvoir divin, c'est super, mais parfois c'est plus drôle de laisser faire. Il vous attaque, enfin, essaye, plutôt une bousculade mouillée et hésitante. Quelqu'un lance un filet, un autre lance le flanc. Il vous rate et frappe un crabe. Le crabe n'apprécie pas. Vous êtes capturé dans le sens le plus mou du terme, enroulé dans une corde qui sent le calamar rassis et balancé sur une épaule comme un enfant trop fatigué. Ils vous traînent jusqu'à leur bateau. Ils grincent. Vous aussi. Tout le monde est mouillé et de mauvaise humeur.
et vous avez comme l'intuition que l'aventure ne fait que commencer. Vous êtes affalé sur un tas de cordes légèrement humides, attachées d'une façon qui retiendrait à peine un sac de linge sale, encore moins un dieu du vin. Les pirates ne savent pas trop quoi faire de vous. L'un propose de vous vendre. Un autre parle de rançon, mais personne ne sait vraiment qui paierait pour un type en tunique tachée de raisin qui marmonne sur les propriétés métaphysiques de la figue. Le navire tangue doucement, ses voiles grincent sous un vent léger. Ce n'est pas un gros bateau, juste assez grand pour une douzaine d'hommes. Quelques tonneaux de harengs marinés et une poule qui, manifestement, s'est autoproclamée capitaine. Elle parade sur le pont avec autorité et picore quiconque remet son commandement en question. Un pirate maigre aux sandales dépareillées s'avance. Toi, ton nom, vous souriez, je suis Dionysos. Silence total, le nom ne leur dit absolument rien. Vous tentez autre chose, dieu du vin, du théâtre, des rituels extatiques, et des balades sur la plage. Toujours rien, un pirate murmure, c'est inventé, ça, un autre, dieu du vin, je croyais que c'était Bacchus, ça c'est romain, crétin, souffle quelqu'un. Ah, la discussion dévie sur les différences entre dieux grecs et romains, puis dégénère en débat passionné sur la meilleure recette de pain à l'olive de grand-mère. Pendant ce temps, vous vous adossez aux cordes et profitez du doux balancement du navire. C'est presque relaxant, jusqu'à ce que vous réalisiez que le bateau ne fait pas que tanguer. Il, hoquette, vous regardez autour de vous. Personne ne semble remarquer. Encore un hoquet, petit écart à gauche, puis à droite, puis un frisson général, comme si le navire se rappelait soudainement un ex gênant. Vous humez l'air. Du vin? Pas normal. Les cordes tombent toutes seules, comme si elles s'étaient lassées. Impossible de savoir si c'est votre pouvoir divin ou juste du mauvais nœud marin. Dans tous les cas, vous êtes libre. Personne ne remarque. Ils débattent encore. Est-ce que les dauphins ont des genoux? Vous vous redressez et vous étirez. Un tonneau vous fait un clin d'œil. Littéralement, vous lui rendez. Le pont penche à nouveau. Le mât s'incline légèrement, puis se redresse. La voile frémit comme si elle riait. Vous commencez à soupçonner que votre présence divine est en train d'influencer le navire. Les historiens débattent encore, cette partie du mythe est-elle symbolique? Une métaphore du chaos dionysiaque capable d'imprégner même les structures les plus rigides? D'autres théories, plus marginales, évoquent un vieux folklore marin, où les navires, vivants, reflétaient la peur et le respect des marins, et de l'alcool qu'ils buvaient. Vous posez une main sur la rambarde. Elle est chaude, trop chaude, comme si on avait versé du vin chaud dans le bois. Le pont vibre doucement sous vos pieds. Vous vous penchez par-dessus bord. Et vous le voyez, un reflet, un éclat, une forme grise et lisse juste sous la surface. Elle tourne une fois autour du bateau, puis bondit, et atterrit, non pas dans la mer, mais directement sur le pont. Les pirates crient, la poule se réfugie dans un tonneau. Vous clignez des yeux, un dauphin se tient maintenant debout, oui, debout, sur le pont. Il tient en équilibre sur sa queue avec une aisance suspecte. Sa peau brille comme de l'argent poli, et ses yeux pétillent comme ceux de quelqu'un en retard mais qui refuse de dire pourquoi. Il s'éclaircit la gorge. Bonjour, bonjour, toutes mes excuses pour cette interruption de kidnapping. Silence total, il agite une nageoire. Filon, enchanté, j'ai perdu mon chapeau, assez large, plutôt mou, sans la lavande et une pointe de regret. Personne ne répond. Un pirate s'évanouit, un autre s'accroche à un tonneau comme à une bouée de sauvetage. La poule sort timidement la tête et pousse un gloussement perplexe. Filon se tourne vers vous. Ah, Dionysos, vieille branche. Je savais que c'était toi. T'as cette aura de vapeur vineuse. Ça trompe pas, vous penchez la tête. On se connaît? Oh non, répond-il joyeusement. Mais je vous connais. Qui ne vous connaît pas? Grand fan. Surtout ce moment où vous avez transformé la nymphe en vigne. Un bijou. Vous regardez les pirates. Ils reculent lentement. L'un murmure. C'est bon, j'arrête de boire l'eau de mer. Filon vous donne un petit coup de nageoire. Viens, marche avec moi. Je préfère nager. Il sourit. Encore mieux. Sans aucune considération pour la gravité, Filon fait un bond, deux, puis plonge avec élégance dans la mer. Vous haussez les épaules, allez jusqu'au bord, et sautez. L'eau est fraîche, presque sucrée. Du genre qui ne pique pas les yeux et rend les cheveux plus brillants. Vous coulez doucement, puis glissez sous l'eau, porté non par l'effort, mais par une commodité scénaristique évidente. Filon nage à vos côtés, élégant, bavard. Histoire drôle, je devais livrer un bouquet d'algues pour une fête de fiançailles de nymphes marines, j'ai pris le mauvais courant près de la crête, me suis retrouvé à une partie de poker entre Kelpie et Pouf. Plus de chapeau, tu ne l'aurais pas vu par hasard? Vous clignez lentement des yeux. Tu es le dauphin le plus bizarre que j'ai jamais rencontré. Oh, merci, dit-il en rayonnant. Je fais de mon mieux. Autour de vous, la mer est étrangement lumineuse. Des filaments d'algues bioluminescentes brillent comme des lucioles sous-marines. Des petits poissons vous suivent en formation. L'un joue même un minuscule tambour. Ce poisson, il est dans un groupe? Du jazz sous-marin, répond Filon, sans autre explication. Vous passez devant un banc de corail en forme de transat.
L'un de rot. Un calmar qui passe vous tend une tranche de citron. Vous déclinez poliment. On va où, exactement? Demandez-vous. Philon vous fait un clin d'œil. Tu verras. T'as déjà dîné avec un dieu marin? Votre estomac gargouille. Vous espérez que c'est juste l'eau de mer parfumée aux algues. Et pas le pressentiment que les choses vont devenir bien plus étranges encore. Vous émergez à la surface, haletant. Non pas parce que vous avez besoin de respirer, vous êtes divin, après tout, mais parce que Philon a insisté pour vous faire passer par un réseau de tunnels sous-marins en spirale, digne d'un tire-bouchon, et qui sentait vaguement la soupe aux huîtres. Vous êtes à peu près certain que le dernier virage vous a mené droit dans le rêve éveillé d'une palourde. L'eau se fend autour de vos épaules tandis que vous émergez dans une poche d'air, une grotte circulaire de pierres chatoyantes. Baignée d'une lueur bleu pâle qui ne semble venir de nulle part. Au-dessus de vous, la voûte s'élève comme un amphithéâtre taillé dans une perle. Tout autour, de la mousse douce tapisse la roche, et de petits coquillages sont arrangés avec précision en forme d'amphore. On sent la touche d'un décorateur de théâtre. Philon surgit à vos côtés avec la grâce d'un magicien de bar mal fréquenté. Voilà, la salle à manger de Néré lui-même. Enfin, avant qu'il ne soit promu à un poste avec plus d'algues. Vous nagez jusqu'à une corniche et vous hissez hors de l'eau, dégoulinant mais à l'aise. Votre robe sèche instantanément, avantage d'une garde-robe divine. Philon frappe la pierre avec sa queue, et une table émerge du sol dans un soupir là, comme si elle en avait marre de faire ça. La table est en corail lisse, ornée de sets de table en nacre. Deux énormes coquillages s'ouvrent à côté, révélant des sièges garnis d'éponges marines scintillantes. Vous vous asseyez, c'est étrangement moelleux. Les historiens débattent encore, cette scène de grotte marine dionysiaque est-elle un écho d'un véritable rite à mystère ou une invention poétique d'auteurs postérieurs incapables de résister à l'envie d'ajouter des dauphins parlants et des dîners sous-marins? Une théorie marginale prétend même qu'elle s'inspire de rituels thalassocratiques anciens, où l'on honorait les divinités marines par des banquets théâtralisés et des immersions symboliques. Philon s'installe dans son siège avec l'élégance d'un dauphin qui joue les débutantes au bal. Alors, dit-il en tapotant la table de la nageoire, ta journée? Vous soupirez profondément. Eh bien, j'ai été enlevé par des pirates qui pensent que je suis un marchand de robes itinérant. Puis tu es arrivé. Je le prends comme un compliment, répond-il en lissant une nageoire avec coquetterie. Un petit dauphin, portant un tablier minuscule, glisse dans la pièce avec deux plateaux de délices marins, boucles de méduses marinées, chips d'algues, et quelque chose qui pourrait être une croquette de bernacle salé. Vous goûtez, ça a le goût d'air marin vaguement philosophique. Philon croque avec enthousiasme à côté de vous. Dis-moi, Dionysos, tu ne t'ennuies jamais d'être un dieu? Vous mâchez lentement. Tu veux dire, comme maintenant? Exactement, dit-il en rayonnant. Tu as l'air d'un type qui a besoin d'un bon détour. Une distraction, un petit chaos, modéré. Vous le fixez, un sourcil levé. Tu n'es pas déjà la distraction? Juste l'échauffement, répond-il, et il claque des nageoires. Les murs de la grotte ondulent légèrement, et le plafond s'ouvre pour révéler un vortex d'étoiles. Ni mer, ni ciel, quelque chose entre les deux. La table commence à tourner. Une musique douce, sans doute jouée sur des coquillages et des anguilles perplexes, résonne dans la caverne. Tu connais les îles de l'écho? Demande Philon. Vous secouez la tête. Ce n'est pas un vrai endroit. Il se penche, les yeux pétillants. Les endroits les plus intéressants ne le sont jamais. Avant que vous puissiez protester, la table accélère, votre siège se verrouille et la grotte penche légèrement. Vous êtes à peu près sûr que ça compte comme un moyen de transport divin. Vous vous accrochez au bord de la table alors que les murs de pierre se dissolvent, remplacés par la mer ouverte, tourbillonnante de traînées pourpres et dorées. Vous êtes, incontestablement, à bord d'un manège à thème fruits de mer. Quelque part derrière vous, un Bernard l'ermite hurle de joie. La rotation ralentit, le monde se stabilise, vous n'êtes plus dans une grotte. Vous êtes debout, soudainement et parfaitement sec, sur le rivage d'une île faite entièrement de verre de mer poli. Le ciel est lavande, les nuages se déplacent à l'horizontale. Et juste un peu plus loin sur la plage, un groupe de satyres semble en pleine dispute avec une sculpture de sable. Philon apparaît à vos côtés. Bienvenue au niveau 2 de la distraction. L'île des presque mythes. Vous clignez des yeux. Presque? Oh oui, toutes les idées que les poètes ont rejetées. Les histoires inachevées, les métaphores abandonnées, les dieux qui n'ont pas passé les tests publics. Ils viennent ici, errer, répéter. Vous observez un buisson en forme de centaure qui marmonne des vers d'une tragédie oubliée. Un écureuil en toge récite de la poésie à une éponge. Une paire de statues, identiques sauf qu'une a perdu une oreille, semble en pleine rupture dramatique. Tu devais pas m'emmener dîner? Murmurez-vous. C'est le dîner, répond Philon. Pour ton esprit, pour ton sens divin de la fantaisie. Et crois-moi, c'est mieux que n'importe quel amphore de vin. Vous regardez un nuage descendre comme une gondole pour embarquer un groupe de harpies endormies. Elles, oui, confirme Philon, elles font la sieste les jours de semaine.
Vous avancez de quelques pas, vos sandales résonnant doucement sur le verre de mer. Cette île, cet endroit impossible, est empreinte d'un confort étrange. Elle ne pose pas de questions. Elle ne teste pas votre pouvoir. Elle existe, une bulle d'absurde dans un océan de gravité. Pourquoi tu m'as amené ici ? Demandez-vous, sans reproche. Philon agite sa queue, parce que parfois, même les dieux ont besoin d'un jour de repos. Et parfois, ce jour comprend des dauphins bavards, des amuse-bouches un peu sarcastiques, et une sculpture de sable qui fait des devinettes. Vous souriez, pour la première fois de la journée, et quelque part derrière vous, les satyres finissent par convaincre la sculpture de sable de jouer à mime et mythe. La sculpture de sable s'avère, contre toute attente, une partenaire exécrable pour les mimes. Malgré le fait qu'elle soit du sable, elle parvient à gesticuler avec toute la rigidité d'une colonne de marbre boudeuse. Vous observez un satyre hurler, c'est clairement Orphée dans un canoë, tandis qu'un autre s'effondre dramatiquement sur la plage de verre, accablé. Philon, pendant ce temps, a produit une coupe contenant un liquide légèrement luminescent. Il vous en tend une. Vous la humez, elle sent la poire, l'éclair, et la première heure du printemps. Ça s'appelle un punch d'écho, dit-il nonchalamment. Ça a le goût de vos propres pensées. Vous prenez une gorgée prudente. C'est nostalgique, comme la sensation que l'on a en se souvenant d'une fête qu'on n'a pas encore organisée. Une brise se lève, non pas un vent réel, mais le souvenir d'un vent, doux et tiède, comme s'il avait emprunté sa chaleur à un pique-nique d'enfance pour venir chuchoter des secrets à vos cheveux. Vous levez les yeux, le ciel est maintenant constellé d'étoiles lentes, de véritables créatures stellaires, se réarrangeant paresseusement. Un groupe joue à la marelle céleste, un autre forme ce qui ressemble à une vache en train d'éternuer. Philon suit votre regard, il répète le mardi, vous secouez la tête, amusé. Et cet endroit, il existe juste pour s'amuser ? Pas tout à fait, répond-il. Cette île a été créée par des rêves. Pas les tiens, ni les miens, mais par l'imagination collective de ceux qui ont presque souvenir de quelque chose. Les épopées inachevées, les chansons à moitié chantées, les mythes qui se sont endormis avant la fin. Les historiens débattent encore, ces îles à mythes, étaient-elles des métaphores de la tradition orale en constante évolution dans la Grèce antique, ou simplement des dispositifs poétiques utilisés pour expliquer les lacunes dans les récits ? Certains archéomythologues marginaux, oui, c'est un vrai groupe, pensent que des lieux comme celui-ci sont évoqués de manière voilée dans les chants rituels pré-homériques retrouvés près des Cyclades. Un satyre vous fait signe. Et, tu veux jouer à un jeu ? Vous êtes sur le point de refuser quand il crie. Ça s'appelle Quel bouc a mangé la lyre ? Vous hésitez, vous aimez bien les jeux de devinettes. Il s'avère que le bouc en question, une créature âgée nommée Pélope, aucun lien de parenté, a mangé la lyre par accident en essayant de mâcher. Le concept même du son. Vous n'êtes toujours pas sûr de comment ça fonctionne, mais les satyres vous offrent une couronne de guirlandes pour vos ondes perspicaces. Et l'un d'eux vous tend une petite corne remplie de dattes au miel, en forme de mini-casque. Vous croquez une datte et vous tournez vers Philon. C'est ça, ta vie ? Sauter de rêve en rêve ? Organiser des jeux de plage interroyaume ? La queue de Philon ondule. Je fais du freelance. Vous riez tous les deux, mais c'est un rire léger, qui monte comme une bulle, pas vraiment destiné à l'air, mais plutôt à l'eau, ou au ciel, ou à cet entre-deux étrange qu'est cet endroit. Un grondement discret commence à vibrer sous vos pieds. Le verre de mer se met à scintiller, non plus en reflet, mais en lumière propre. L'horizon se plie légèrement, comme un pli doux sur une carte de parchemin. Ah, fait Philon, voilà le ferry. Vous froncez les sourcils. Le ferry vers où ? Il hausse les épaules. Aucune idée, mais il ne faut pas rester trop longtemps dans un rêve. On finit par prendre l'accent. Vous jetez un coup d'œil autour de vous. Une liane parlante tente un numéro de stand-up. Deux nuages font un bras de fer. Un trio de dryades apprend à une huître à tricoter. Peut-être que Philon a raison. Vous le suivez sur un sentier sinueux de pierres scintillantes. Il mène à un quai. Enfin, quai est un mot généreux. C'est plutôt un arrangement poli de bois flotté, attaché par des algues et de l'optimisme. Une cloche teinte doucement, bien que personne ne semble l'avoir sonné. Sorti de la brume, le ferry glisse. Ce n'est pas ce que vous attendiez. Il a la forme d'un poisson. Un très grand poisson, étrangement rectangulaire. Ses yeux clignent lentement, comme s'il essayait de se souvenir de votre visage. Ses nageoires font office de rames, battant un rythme qui n'existe pas. Vous vous tournez vers Philon. Il est vivant, émotionnellement seulement, répond-il. Vous montez à bord. Le pont est spongieux, mais stable. D'autres passagers sont déjà là, l'un semble être une statue de philosophe jouant au solitaire. Un autre est une petite tornade en toge, fredonnant une berceuse. Philon ne vous accompagne pas. Je suis allergique à ce ferry-là, explique-t-il. Conséquence d'un pari malheureux avec un hippocampe. Mais on se reverra. Vous hésitez. Il va où ? Il vous sourit, vers un endroit en forme d'histoire. Le ferry tressaute une fois, puis commence à avancer.
Alors que vous vous éloignez de l'île des Presque-Mythes, l'air s'épaissit, non pas de manière désagréable, mais comme une brume faite de velours et de contes du soir à moitié oubliés. Les constellations vous saluent, l'une formant un visage qui vous fait un clin d'œil en guise d'adieu. Vous vous appuyez contre la rambarde et fermez les yeux. Le ferry vibre doucement sous vous, sa mélodie étrangement familière. C'est l'air d'un chœur d'enfant d'un village lointain sur une colline, peut-être un de ceux que vous avez bénis au printemps avec des vignes et des rires. Pour la première fois depuis des siècles, vous ne savez pas ce qui vous attend. Et c'est, vous pensez, exactement ce qu'il vous fallait. Vous dérivez, pas au sens métaphorique, même si cela se produit aussi, mais littéralement à bord d'un grand poisson ferry sensible aux émotions, glissant doucement à travers l'eau des rêves. Le ciel au-dessus s'est adouci, virant à l'ambre pâle. Vous soupçonnez que c'est soit l'aube, soit un coucher de soleil très optimiste. Les passagers restent pour la plupart silencieux. La statue du philosophe a abandonné le solitaire et tente maintenant, calmement, de manger un jeu de cartes. La mini-tornade s'est installée dans une lente rotation, sa toge soigneusement enroulée, fredonnant en boucle la même berceuse. Vous soupçonnez qu'elle est coincée dans une boucle musicale vieille de plusieurs vies. Quelque part, une harpe joue faiblement. Aucun harpiste en vue. Vous vous tournez vers la rambarde du ferry et y reposez vos bras. L'eau en dessous est transparente et profonde, révélant des aperçus furtifs de choses qui ne sont pas tout à fait des créatures marines. Un troupeau de tortues translucides déambule au fond. Un banc de poissons en forme de signe de ponctuation passe en flèche, des points d'exclamation poursuivent des esperluettes. Un kraken endormi flotte, recroquevillé comme un nourrisson. Il agite mollement un tentacule. Le ferry bascule. Le changement est subtil. Une petite inclinaison, une suggestion polie de « préparez-vous ». Devant vous, une rive se dessine, des rochers sombres en forme de points d'interrogation, et des arbres qui poussent en rang soigné sur les collines. Mais pas n'importe quels arbres. Ce sont des vignes dressées en colonnes, sculptées en lettres, formant presque des mots si vous plissez les yeux. Ça sent la pierre chaude, les baies fermentées et les ragots antiques encore collants. Le quai approche. Il est plus solide que le précédent, fait de calcaire et de regrets fanés. Vous débarquez en compagnie de la statue du philosophe et de la tornade, bien que cette dernière soit emportée par une brise et tourbillonne joyeusement vers les cimes. Devant vous s'étend le vignoble des fêtes oubliées. D'après certaines sources marginales, principalement des graffitis de temples oubliés et un fragment suspectement poétique trouvé dans un marché aux poissons rhodien. Ce vignoble serait un lieu où l'on conservait avec douceur les célébrations à la retraite, leurs chansons pressées en vain, leurs danses soigneusement repliées dans la terre. Les chercheurs conventionnels lèvent les yeux au ciel à cette idée, mais certains historiens soutiennent encore que certains cultes ruraux de Dionysos tentaient de préserver les rêves saisonniers à travers une perte rituelle de mémoire alcoolisée. Aussi ordonné que cela puisse paraître, vous marchez à travers les rangs de vignes portant des fruits qui frémissent de notes musicales. Chaque grappe vibre légèrement, certaines en rythme, d'autres moins. Un raisin tombe près de votre pied et lance un petit « tada » avant de rouler dans l'herbe. Une silhouette élancée vous attend près de la porte d'entrée, sa robe faite d'une mosaïque chatoyante de vert pâle et de rouge vin. Ses cheveux sont noués de ficelles de figues séchées, et son collier semble composé de bouchons d'amphore depuis longtemps brisés. « Ah » dit-elle en souriant. « Pour une fois, tu es en avance. » Vous clignez des yeux. « On se connaît ?» Elle incline la tête. « Non, mais ça ne t'a jamais arrêté avant. » Logique typique d'un vignoble. Elle vous fait signe de la suivre. Vous apprenez qu'elle s'appelle Agalia, et qu'elle est quelque part entre curatrice de mémoire et archiviste professionnelle de réjouissance. Son travail consiste à s'occuper des fêtes à la retraite, à veiller à ce que les vignes ne mûrissent pas au point de devenir mythes, et à empêcher les satyres locaux d'embouteiller le passé en vin de fantaisie. Elle vous mène le long d'un chemin bordé de vignes. À votre gauche, la fête des jongleurs de lanternes. À votre droite, une rangée issue du banquet de la chorale du bouc à trois têtes, abandonnée à cause de bêlements excessifs. Vous goûtez un raisin, il vous offre un éclat de musique, de rire, et l'image de quelqu'un en toge discutant de rythme avec une chèvre. Certaines fêtes vieillissent mieux que d'autres, note Agalia en pressant un grain entre ses doigts. Un fin filet de chansons s'élève du jus. Plus loin, vous atteignez une pergola ombragée. En dessous pendent d'anciens masques, comédie, tragédie, confusion, légère anxiété sociale. Chaque fête, explique Agalia, avait son propre masque distinctif, porté au crépuscule durant la procession finale. Vous en essayez un, il vous semble étrangement familier. Comme enfiler, juste un instant, votre personnalité du lycée pour voir si elle vous va encore. Elle te va, dit Agalia, mais tu l'as dépassée. Enfin, presque, une cloche douce tinte au loin. Cela signifie que le tonneau de mémoire est prêt, dit-elle en vous guidant vers une structure semblable à une grotte, nichée au bord du vignoble. À l'intérieur, les murs pulsent doucement au rythme d'un chant. De grands tonneaux, taillés dans du bois de figuier pétrifié,
Borde la pièce, chacun étiqueté d'une écriture en boucle. Festival des chansons au concombre, 3e parade annuelle de la goutte de rosée, la nuit sans pied gauche. Elle en débouche un. Une volute de mélodie et de rire s'échappe comme de l'encens. Tu veux goûter ? Propose-t-elle. Vous hésitez, puis hochez la tête. Elle verse une goutte dans une coupe en bronze peu profonde. Vous sirotez, et soudain, vous êtes ailleurs. C'est le crépuscule. Vous êtes sur une colline, torche à la main, entouré de fêtards. La musique explose. Votre cœur déborde de chant. Vous riez, vous tournez sur vous-même. Quelqu'un vous tend du pain qui a le goût du printemps. Une autre personne tente de vous couronner de laurier, mais finit avec une couronne de persil. Vous clignez des yeux, et vous êtes de retour dans la grotte. Le goût persiste. Nostalgie éteint. Ces fêtes, murmure Agalia, n'ont jamais été destinées à être perdues. Juste, mises de côté. Comme les rêves dont on se dit qu'on se souviendra plus tard. Vous hochez la tête, un peu étourdi. Je pourrais embouteiller ta journée, dit-elle soudain. Juste une goutte. Le bateau pirate, le dauphin, l'île des presque mythes. Vous y réfléchissez, puis haussez les épaules. Pourquoi pas ? Elle saisit une minuscule fiole sur une étagère et agite la main au-dessus. Une légère lueur, un son de clochette lointaine, et votre expérience se condense en une goutte brillante. Elle la rebouche délicatement. Étiquette, le jour où Dionysos s'est laissé distraire par un dauphin bavard. Vous souriez, vous quittez le vignoble, léger sur vos pieds, le cœur curieusement plein. Sur la plage, le poisson ferry vous attend, fredonnant une douce mélodie. Vous montez sans poser de questions, et l'eau vous accueille de nouveau. Le ferry glisse à nouveau, cette fois avec un peu plus d'intention. Vous le sentez dans la manière dont le pont vibre sous vos pieds, comme s'il connaissait désormais votre poids, votre rythme, peut-être même vos préférences musicales. Vous vous appuyez contre la rambarde moelleuse et regardez la rive du vignoble s'éloigner, rangée de vignes à festival se fondant en brume musicale, Agalia vous faisant signe d'une main et buvant dans une coupe de l'autre. Il y a quelque chose dans le fait de voyager à travers des paysages de rêve qui est à la fois réconfortant et totalement peu fiable. Rien ici ne reste solide bien longtemps. Vous apercevez à nouveau la statue du philosophe, jouant désormais aux échecs contre elle-même, fronçant les sourcils à chaque coup avec une suspicion croissante. Un petit satyre est monté à bord lui aussi, traînant une valise et portant des lunettes de soleil. Il vous hoche la tête, comme si vous étiez des habitués du même trajet. Le ciel au-dessus vacille, comme si la Seine était en train de charger. Et puis, la terre. Pas le genre gentiment fantasque auquel vous commenciez à vous habituer. Cette rive est abrupte et déchiquetée, de la couleur des tessons de poterie antique. Des arbres se tordent le long des falaises, leurs branches formant des points d'interrogation. Un long escalier en spirale a été taillé dans la roche, menant vers ce qui semble être un temple juché tout en haut. Le ferry n'accoste pas cette fois, il se contente de frôler l'eau contre un rocher lisse, puis se met en pause dans un scintillement. Vous descendez et vous retrouvez face à une pancarte. Bienvenue au site secondaire de l'Oracle, fondé entre maintenant et alors. Vous commencez à grimper. Les marches sont étrangement chaudes sous vos pieds, comme si elles se souvenaient de chaque personne les ayant gravies. À mesure que vous montez, des murmures vous accompagnent sur le sentier, des voix douces, des fragments de prédiction, de la poésie mêlée à des possibles. Tu mangeras des olives en contemplant le regret. Double point. Un oiseau critiquera ta coiffure, ne réponds pas. Méfie-toi des hommes nommés Strophalos. Ils sont toujours en retard. Double point. Vous ne pouvez vous empêcher de rire doucement. Tout en haut, le temple est plus petit que prévu, presque douillet. Construit en marbre réchauffé par le soleil, ses colonnes s'inclinent légèrement vers l'intérieur, comme pour mieux écouter. Un chat est allongé près de l'entrée. Il lève les yeux, cligne une fois, puis reprend sa sieste avec une grande détermination. À l'intérieur, silence. Puis, depuis l'ombre, une voix. Ah, c'est toi. Vous plissez les yeux. Une silhouette s'avance, une femme, peut-être, ou un nuage qui aurait des opinions. Ses yeux sont d'argent, ses cheveux une cascade de poussière d'étoiles et de thé renversé. Elle sirote quelque chose dans une coupe de pierre sculptée, vêtue d'un châle qui alterne entre imprimé léopard et nuée d'orage. Bienvenue dans l'annexe de l'Oracle, dit-elle. La succursale principale a été envahie par des touristes temporels. On a dû décentraliser. Vous tentez de vous présenter. Elle balaye votre nom d'un geste, comme s'il était trop bruyant. Ici, tous les noms sont des métaphores, marmonne-t-elle. Tu es celui qui est arrivé grâce à un dauphin et à une impulsion discutable. Ça se tient, elle vous entraîne plus loin dans le temple. Des étagères de parchemin lumineux, des bols de clair de lune, et au plafond une fresque d'événements qui n'ont pas encore eu lieu, mais pourraient, selon la météo. Alors, dit-elle, quelle vérité espères-tu ignorer aujourd'hui ? Vous clignez des yeux. C'est comme ça que ça fonctionne, ici ? Bien sûr, personne ne vient voir une oracle pour obtenir des réponses.
Ils viennent pour une version poétique de ce qu'ils soupçonnaient déjà. Elle vous conduit jusqu'à un bamba et vous tend une tasse fumante remplie d'un liquide vert épais. Ça a le goût de la vérité. Horrible, mais nourrissant. Vous goûtez, ça a le goût d'épinards mélangés à du regret et une pincée de poussière d'étoiles. Elle ferme les yeux et commence à fredonner, une mélodie sans air, faite de rythmes et de soupirs. Les murs pulsent doucement, l'air s'épaissit, le chat de l'entrée entre et vient se pelotonner à côté de vous, ronronnant doucement. En pentamètre iambique, et puis elle parle. Tu cherches Dionysos, ou plutôt, c'est lui qui se cherche. Toi, tu n'es qu'un détour utile. Ça se tient aussi, sa distraction, poursuit-elle, n'est pas un accident. Il est le dieu du chaos joyeux, mais ces temps-ci, même le chaos réclame une certaine structure. Un dauphin bavard, un ferry dérivant, une île faite de mythes. Ce sont tous des signes. Des signes de quoi? Qu'il s'ennuie. Et quand les dieux s'ennuient, les histoires se défont. Alors il envoie une onde, un mythe dans un mythe, pour voir qui la suivra. Toi, en l'occurrence, vous froncez les sourcils. Donc, je ne suis pas le personnage principal? Elle rit doucement. Allons donc. Dans les mythes grecs, personne ne l'est. Pas pour longtemps. Elle se penche, sa voix se fait plus douce, presque un murmure. Voici ce que tu dois savoir. Suis l'ombre de l'écho. Cherche l'endroit où le rire attend 3 fois avant d'arriver. C'est là qu'il sera. Vous essayez de digérer cette information. Le chat éternue, probablement en signe d'approbation. Oh, ajoute-t-elle, et prends ceci. Elle vous tend un petit objet, un galet gravé d'une spirale et de l'image discrète d'un dauphin couronné de lauriers. Pierre de mémoire, explique-t-elle. Pour quand tu oublieras pourquoi tu as commencé. Vous ressortez, légèrement étourdi, définitivement caféiné à la vérité. Les marches pour redescendre vous semblent plus courtes. Peut-être en ont-elles eu assez de la philosophie. De retour au rivage, le ferry incline sa tête métaphorique. Vous montez à bord. Alors qu'il s'éloigne, vous regardez en arrière. L'oracle vous fait un dernier signe de la main, puis disparaît comme un soupir inversé. Le vent se lève. Vous partez vers ailleurs. Et au loin, faible et résonnant, un rire. Pas le vôtre. Pas encore. Mais bientôt, le ferry s'enfonce plus profondément dans les replis mythiques de ce que c'est quoi que ce soit, et vous commencez à vous demander si le bateau lui-même ne serait pas en train de rêver. Les planches sous vos pieds semblent légèrement plus chaudes maintenant, pulsant d'un battement de cœur juste assez lent pour endormir vos sens. Des nuages dérivent bas au-dessus, en forme de ponctuation ambiguë, quelque part entre des points d'interrogation et des spirales. Le ciel fredonne faiblement, dans une tonalité mineure, personne d'autre à bord. Même la statue du philosophe s'est éclipsée, sans doute pour donner un séminaire aux nuages sur les paradoxes. Le ferry glisse, imperturbable. Vous êtes seul avec vos pensées, votre pierre de mémoire gravée d'un dauphin rangée dans votre poche comme une pièce porte-bonheur, et cette vague prophétie à propos d'un rire qui viendrait en 3 temps. C'est alors que l'île apparaît. Vous la voyez de loin, bien avant d'être certain qu'elle soit réelle. Une portion de terre courbée comme un sourire, avec une brume dorée flottant au-dessus. 3 arches marquent le rivage, empilées côte à côte comme des portes consécutives. La première en roseau, la deuxième en bois flotté, la troisième en os blanchi par le soleil, des eaux joyeux, probablement. À mesure que vous approchez, le vent vous apporte un son, un rire. Pas fort, pas hystérique. Juste doux, ondulant et étrange. Il résonne 3 fois avant de s'évanouir. La prophétie s'imbrique alors, comme la plus fantasque des énigmes. Vous descendez du ferry sur un sable si fin qu'il couine doucement sous vos pas. Les arches se dressent devant vous, délicates mais solides. Vous passez la première, les roseaux frémissent comme des blagues murmurées. Puis la seconde, le bois flotté grince comme si on venait de lui confier un secret scandaleux. Puis la troisième, et l'arche d'os émet un ricanement creux, à mi-chemin entre le jeu et l'ironie mordante. Au-delà s'étend un bosquet d'oliviers, leurs troncs torsadés dans des poses de danse. Chacun porte, suspendu à ses branches, un petit masque d'argile. Des masques de toutes sortes, comiques, tragiques, perplexes, doucement arrogants. Ils oscillent dans la brise, leurs yeux creux vous observant avec bienveillance. Un sentier doux vous guide plus loin, et juste au moment où vos pas deviennent presque silencieux, les arbres s'écartent. Et le voilà, Dionysos, pas en mode dieu grandiose, pas couronné de lierre et entouré de fêtards. Non, il est assis pieds nus sur un rocher moussu, donnant des raisins à un dauphin qui parle, allongé dans une flaque à côté de lui. Le dauphin porte un bandeau. Ils lèvent tous deux les yeux à votre approche. « Tu es en retard, dit le dauphin. Vous clignez des yeux. On m'attendait » Dionysos hausse les épaules. « Tu es arrivé exactement quand l'histoire avait besoin de toi. Ce qui est soit un timing parfait, soit un pur accident. » Difficile à dire. Il tapote la pierre à côté de lui. « Assieds-toi, prends un raisin, ne leur fais pas confiance. » Vous vous asseyez, vous mangez un raisin. Il a le goût de souvenirs d'été que vous n'avez jamais vécu. Alors, dites-vous lentement, tout ça. Le bateau, le philosophe, l'oracle. C'était pour arriver ici ?
Le dieu du vin, du théâtre et des activités annexes hoche la tête d'un air pensif. J'avais besoin d'une pause. Trop de festivals, trop de sérieux autour de la joie. Les gens essaient tellement de fabriquer de la folie de nos jours. C'est épuisant. Alors je suis parti. Pour parler à un dauphin? Le dauphin soupire. Il m'a promis des ancas et des potins. J'offre les deux. Dionysos s'appuie contre le rocher. Ses cheveux sont un enchevêtrement d'or et de vigne, sa robe quelque part entre de la soie et une serviette pliée à la va-vite. Son énergie? Très demi-dieu en congé sabbatique. Je prospérais autrefois dans le chaos, dit-il. Mais aujourd'hui, tout est rébellion planifiée. Plus de mystère, plus de délicieux désordre. Juste des influenceurs coiffés de laurier qui crient à l'authenticité. Ils vous regardent, les yeux pétillants d'épuisement et d'amusement. Alors j'ai semé un mythe. Un petit, l'ai laissé dériver comme une bouteille à la mer. En espérant que quelqu'un, curieux et légèrement idiot, le suivrait. Vous sortez la pierre mémoire gravée d'un dauphin. Il sourit. Tu as gardé le souvenir. Bien, le dauphin renifle. Il en donne à tout le monde. Faux, proteste Dionysos. Parfois je propose des cours de danse interprétative à la place. Le soleil descend lentement dans le ciel, baignant les oliviers d'or. Un silence doux s'installe, confortable, comme entre amis qui n'ont pas besoin de meubler l'air. Finalement, Dionysos reprend la parole. Tu n'es pas ici pour réparer quoi que ce soit. Juste pour témoigner. Parfois, ça suffit. Les mythes n'ont de valeur que si quelqu'un s'en souvient. Vous hochez la tête. Ça a du sens, d'une manière onirique et étrange. Vous avez été emporté d'histoire en histoire, et pourtant, c'est ce moment-ci, le dieu de la joie chaotique veillant silencieusement sur son propre mythe, qui semble le plus réel. Il vous lance un raisin. Tu veux une faveur, au fait? Les dieux en accordent souvent à ce stade. Vous réfléchissez un instant. Je ne veux pas me réveiller tout de suite. Il sourit. Bonne réponse. Le dauphin s'éclaircit la gorge. Il va te l'accorder, mais elle sera emballée dans une métaphore et sentira vaguement la cannelle. Silence, poisson, murmure affectueusement Dionysos. Je suis un mammifère. À peine. Vous riez, tous les trois. Et le voilà, le triple rire. Écho doux parmi les arbres, répercuté par les arches, délicatement stocké dans les eaux. Ce n'est pas un climax. Ce n'est pas un rebondissement. Juste, de la joie. Et c'est suffisant. Le ferry tangue doucement tandis qu'il s'éloigne de l'île, le rire qui s'estompe se fondant dans la brise du soir. Vous vous appuyez contre la rambarde, laissant le balancement lent et le clapotis régulier de l'eau apaiser votre souffle. Autour de vous, le ciel s'assombrit en ce crépuscule propice autant au récit qu'à la réflexion silencieuse. L'odeur du sel se mêle à celle, plus discrète, d'herbe écrasée, encore accrochée à vos vêtements, un rappel que certaines choses du bosquet vous ont suivi jusqu'ici. Alors que les étoiles commencent à percer le voile du soir, vos pensées dérivent vers les anciens marins qui sillonnaient ces eaux. Vous imaginez une trirème grecque fendant léger, ses rameurs synchronisant leurs gestes au cri d'un timonier. Ces navires n'étaient pas seulement des instruments de guerre ou de commerce, ils étaient les artères de la culture et du mythe, transportant des récits entre îles et continents. Vous vous souvenez avoir lu que les premiers navigateurs grecs pensaient que leurs bateaux étaient vivants, habités par des esprits veillants à les protéger des sautes d'humeur de Poséidon. Les historiens débattent encore, était-ce une forme de piété spirituelle ou simplement une manière poétique de donner du sens à une mer imprévisible? Tandis que vous contemplez les vagues scintillantes, vous apercevez une lueur fugace sous la surface, un éclair argenté glissant près de la coque. Le dauphin bavard, évidemment, vous esquissez un sourire, l'imaginant en train de ricaner sous l'eau, peut-être en train de commenter les dernières frasques divines avec un banc de poissons complices. Les dauphins occupaient une place particulière dans la mythologie grecque, souvent perçus comme des guides d'âme ou des sauveurs de naufragés. Ils étaient à la fois compagnons bienveillants et messagers mystérieux. Étrangement, certains érudits débattent encore, ces créatures aquatiques étaient-elles à l'origine des héros humains transformés ou de simples symboles destinés à représenter la grâce imprévisible de la mer elle-même? Votre regard suit les arabesques du dauphin alors qu'il disparaît dans les profondeurs crépusculaires. Le mouvement régulier du ferry vous berce doucement vers le sommeil, mais avant de sombrer tout à fait, un détail vous revient, les sandales de Dionysos, oubliées dans l'amphithéâtre, ces reliques devenues abris pour oiseaux. Il vous frappe à quel point les mythes tiennent souvent à de petits détails capricieux, une sandale égarée, une rencontre fortuite avec un dauphin sarcastique, un bosquet qui se souvient des rires. Vous comprenez que ce genre d'histoire ne parle pas de grandes batailles ou de destins cosmiques. Elle raconte les espaces discrets où Dieu et mortels se croisent, parfois maladroitement, parfois avec une joie inattendue. Les étoiles se multiplient au-dessus de vous, douces et stables, comme des épingles de lumière ancienne vous guidant vers la maison. Et alors que le ferry vous emporte à travers la nuit calme, vous vous sentez enveloppé dans l'étreinte paisible d'un mythe raconté non pour l'éclat, mais pour le rituel lent et apaisant du souvenir.
Vous vous réveillez, ou peut-être revenez-vous doucement du sommeil, bercé par le tangage du ferry et le cri lointain et feutré des oiseaux de mer. Le ciel est désormais d'un indigo profond, constellé d'étoiles qui scintillent comme de petites lanternes suspendues par des mains invisibles. L'air est frais et vif, porteur de murmures salés et d'échos de bosquets d'oliviers loin derrière vous. Votre esprit vagabonde vers l'idée des anciens voyages, ceux qui ne traversaient pas seulement les mers, mais aussi le temps, le mythe, la mémoire. Vous pensez à Ulysse, dont le long retour à Ithaque était autant un périple de survie qu'une épopée narrative. Vous vous souvenez peut-être que les épopées d'Homère étaient à l'origine chantées à haute voix, dans un rythme lent et délibéré, conçu pour hypnotiser les auditeurs autour du feu nocturne. Une histoire du soir pour les âges, mais pas forcément une que l'on souhaiterait vivre. Les historiens débattent encore. Homère a-t-il réellement existé ou n'était-il qu'un nom collectif pour des générations de poètes rhapsodes ? Peu importe, au fond, le pouvoir de ces récits à apaiser, captiver, survivre est indéniable. Vous suivez du regard la constellation du dauphin, Delphinus, haute dans le ciel, et l'ironie ne vous échappe pas, après tout, c'est bien un dauphin qui vous a guidé ici. Vous souriez doucement en vous remémorant l'humour sec de ce dauphin parlant, et ses remarques étonnamment lucides. Peut-être que les anciens n'avaient pas tort de voir en eux des guides, de l'âme, des histoires, ou des voyageurs somnolents. Accoudé à la rambarde, vous regardez la surface de l'eau refléter les étoiles comme un ciel liquide. Là-dessous, les courants glissent en silence, charriant les souvenirs de fêtes anciennes où le vin coulait à flot et où les rires remplissaient l'air jusqu'à l'aube. Vous repensez à Dionysos, pas le dieu de l'ivresse déchaînée que vous attendiez, mais cette figure discrètement amusée, prenant du recul et partageant des raisins avec un dauphin. Peut-être est-ce là, en vérité, l'essence de son mythe, trouver la joie dans les moments simples, les interstices calmes entre deux éclats de chaos. Vos paupières s'alourdissent à nouveau. Le bourdonnement du ferry s'accorde à votre rythme cardiaque, lent et régulier. Une brise légère vous apporte des senteurs de pin lointain et d'algues marines, vous enveloppant comme une berceuse. Et vous vous demandez combien de mythes ont commencé simplement par une tentative d'expliquer une rencontre étrange, une sandale égarée ou un rire inattendu dans l'obscurité. Peut-être est-ce là la meilleure sorte d'histoire, celle qui vous porte doucement, à travers les ombres et les étoiles, vers le repos. Le rythme régulier du ferry vous berce, tandis que vous poursuivez votre voyage à travers ce paysage mythique, où les frontières entre réalité et légende s'estompent juste assez pour vous laisser dériver confortablement. Vous contemplez l'eau scintillante, devenue d'un bleu marine profond sous la lumière de la lune, et sentez le poids d'innombrables nuits anciennes appuyer doucement sur vos pensées. Votre esprit dérive vers le rituel du théâtre grec antique, lui-même né du culte dionysiaque. Imaginez les foules rassemblées dans des amphithéâtres en plein air, les sièges de pierre froids sous leur corps, attendant des récits tissés de tragédie et de comédie, les deux visages d'un même masque. Il est étrange de penser que ces représentations, peuplées de dieux et de héros, étaient aussi une sorte de rêve collectif, un long soupir partagé d'angoisse et d'espoir. Les historiens débattent encore pour savoir si le public devait être choqué jusqu'à la catharsis ou doucement bercé vers la réflexion. Mais quoi qu'il en soit, l'expérience était immersive, lente et, à sa manière, profondément apaisante. Vous vous déplacez légèrement, vous rappelant comment le chant du cœur, à moitié incantation, à moitié méditation, montait et descendait en vagues, comme le balancement doux de ce ferry. Les anciens Grecs ont peut-être trouvé leur propre forme de sommeil dans le rythme de ces vers, un sommeil ponctué de rires et de larmes. Sous la surface de l'eau, une lumière furtive attire votre regard. Un autre dauphin, ou peut-être le même, trace un arc gracieux à travers la mer. Vous l'imaginez messager entre les mondes, transportant non seulement dieux et mythes, mais aussi des instants de calme et d'émerveillement. Un sourire naît à cette pensée, après tout, qui mieux qu'une créature reconnue pour son intelligence joueuse et sa présence apaisante pourrait vous guider à travers cette histoire endormie ? La nuit s'épaissit, le parfum de sel et de pin s'enroule autour de vous comme une douce couverture. Au loin, un hibou ulule, rappelle que même la nuit a ses compteurs. Alors que vos paupières s'alourdissent à nouveau, vous trouvez du réconfort dans la certitude que les mythes sont, au fond, des compagnons doux pour les longues heures calmes. Ils sont le lent tournement des pages d'un livre lu doucement au coin du feu. Et ainsi, vous vous abandonnez au roulis du ferry et au doux murmure des anciens récits, dérivant toujours plus loin dans un monde où Dieu converse avec des dauphins. Et où le rire flotte dans l'air parfumé d'olivier. Le doux balancement du ferry ralentit alors que la première lumière de l'aube effleure l'horizon, peignant la mer de teintes délicates de rose et d'or. Vous vous étirez, sentant l'air frais du matin caresser votre peau, portant avec lui le léger parfum de thym sauvage et de sel. Le monde semble retenir son souffle dans ce moment de calme, comme une scène attendant que le prochain acte se déploie. Vos pensées vagabondent vers les rituels singuliers entourant Dionysos et ses adeptes, les bacchantes.
Ces femmes, sauvages de ferveur mais couronnées de couronnes délicates de lierre, dansaient sous la lumière de la lune, leurs mouvements à la fois chaotiques et étrangement hypnotiques. Vous vous souvenez peut-être que ces rites mêlaient spiritualité et théâtre, conjuguant extase et discipline d'une manière qui intrigue encore les historiens. Ces derniers débattent toujours pour savoir si les bacchantes incarnaient une forme de libération ou un contrôle social subtil, mais quoi qu'il en soit. Leurs histoires portent une cadence étonnamment apaisante, comme un chant lent vibrant au rythme du cœur du monde ancien. Vous imaginez le doux bruissement des feuilles, le léger tintement des coupes de vin, et les rires chuchotés qui résonnent à travers les bosquets où le temps semble suspendu. Les bacchantes ne célébraient pas seulement le vin et la fête, elles célébraient l'espace entre ordre et chaos, le doux dénouement des soucis quotidiens. Alors que vous vous penchez sur la balustrade du ferry, un éclaboussement soudain attire votre attention. Le dauphin parlant réapparaît, fouettant sa queue avec malice, comme pour vous inviter à rejoindre sa danse tranquille avec les vagues. Vous souriez, reconnaissant pour sa présence constante tout au long de ce voyage. Vous pensez à la façon dont les mythes, à l'image des danses des bacchantes, trouvent souvent leur sens non pas dans de grandes conclusions, mais dans le flux et le reflux, le lent déploiement de moments qui vous invitent à vous détendre, à respirer et simplement à être. Le ferry ralentit encore davantage, s'approchant d'une rive bordée d'oliviers anciens et de ruines de pierres patinées par le temps. Vous ressentez une douce anticipation, non pas d'action, mais de la prochaine histoire tendre qui vous attend juste au-delà du bord de l'eau. D'un profond souffle, vous vous préparez à descendre du ferry, emportant avec vous la chaleur persistante du mythe et le réconfort silencieux d'un monde qui ne se presse jamais, mais qui ne fait que se déployer. Vos pieds touchent le sable doux en descendant du ferry, accueillis par le léger crissement sous vos semelles et le parfum sucré des fleurs sauvages mêlées au sel marin. Le rivage s'étend devant vous, parsemé des vestiges de colonnes effondrées et de bas murs, écho ancien d'un village abandonné au fil du temps. Vous vous arrêtez, inspirant le rythme lent du matin, sentant le poids de l'histoire et du mythe se poser comme une poussière légère autour de vous. Non loin, un petit bosquet d'oliviers bruisse doucement, leurs feuilles argentées scintillant dans la brise légère. Vous vous souvenez que les olives étaient bien plus que de la nourriture ou de l'huile pour les anciens, elles étaient des symboles de paix, de sagesse et de persévérance. Même aujourd'hui, les oliviers vivent des siècles, leurs troncs noueux murmurant des histoires à qui veut bien écouter patiemment. Les historiens débattent encore pour savoir si le statut sacré de l'olivier dans la culture grecque trouve son origine dans le mythe ou dans une importance pratique. Mais en tout cas, sa présence ici ressemble à un battement doux et régulier sous la mythologie. Vous marchez lentement le long d'un sentier étroit et tombez sur un petit autel de pierre, presque recouvert de mousse et de minuscules fleurs blanches. Il est évident qu'il n'a pas été utilisé depuis longtemps, mais vous imaginez les prières douces et les offrandes silencieuses qui étaient autrefois faites, peut-être à Dionysos ou au dieu de la mer, ou même au dauphin qui semble guider ce voyage. L'air porte une mélodie lointaine, un léger bourdonnement de lyre ou le doux tapotement d'une flûte. Il est impossible de dire si c'est réel ou simplement un jeu de votre imagination, mais ce son apaise, comme une invitation à se reposer dans les espaces calmes entre les histoires. Vous trouvez un endroit confortable sous un olivier et vous installez, laissant l'herbe tendre amortir votre poids. Le léger balancement des branches au-dessus jette des ombres dansantes, créant une berceuse naturelle de lumière et d'obscurité. À cet instant, vous comprenez que la véritable magie du mythe ne réside pas seulement dans les dieux ou les héros, mais dans les détails simples et souvent oubliés, le bruit du vent dans les feuilles, la fraîcheur de l'ombre sur la peau chaude, la manière dont les histoires se fondent dans la vie quotidienne comme de doux murmures. Vous fermez les yeux, écoutant le souffle du monde ancien autour de vous, ressentant le lent passage du temps comme un baume pour vos pensées agitées. Le doux bruissement des feuilles d'olivier vous réveille, le soleil réchauffant votre visage tandis que la journée se déploie lentement autour de vous. L'air est chargé du parfum mêlé de la terre et de la mer, formant une odeur paisible qui semble insuffler la tranquillité dans chaque recoin de ce bosquet ancien. Vous vous levez, sentant l'appel discret du rythme calme de la journée vous inviter à avancer, plus profondément dans ce paysage où mythes et histoire s'entrelacent comme le lierre sur la pierre. Vos pensées dérivent vers la vie quotidienne des anciens Grecs vivant près de la mer. Les pêcheurs jetant leurs filets à l'aube, les boulangers surveillant leurs fours, les potiers modelant l'argile avec des mains lentes et précises. Ces moments ordinaires, bien que modestes, étaient le socle d'un monde foisonnant d'histoire et de sens. Le régime ancien, riche en olives, figues et miel, était simple mais nourrissant, un témoignage discret d'une vie en harmonie avec le rythme de la nature. Les historiens débattent encore pour savoir si cette vision idyllique de la vie quotidienne cache des réalités plus dures, mais quoi qu'il en soit, les rythmes lents et répétitifs de ces routines possèdent un charme apaisant, comme le battement régulier d'un tambour qui vous berce dans le calme. Vous vous arrêtez près d'une petite barque de pêche tirée sur le rivage, son bois usé racontant les récits d'innombrables voyages.
Vous imaginez les pêcheurs partageant leurs histoires sous les étoiles. Leur voix basse et régulière, tissant des mythes qui étiraient les longues nuits en un repos paisible. Peut-être qu'une de ces histoires parlait de Dionysos lui-même, allongé sous une vigne, partageant un moment tranquille avec un dauphin curieux. Une brise légère agite les branches des oliviers proches, et vous entendez l'écho lointain d'une mélodie de flûte flottant dans l'air, comme si le bosquet lui-même se souvenait des rires et de la musique des jours anciens. Vous trouvez un banc tranquille non loin et vous asseyez, laissant la douce chaleur du soleil apaiser votre peau. Le monde ralentit, les histoires se déposent comme une poussière douce sur vos épaules, et vous vous sentez enveloppé dans le confort intemporel du mythe et du souvenir. Vos paupières deviennent lourdes à nouveau, le doux murmure de la mer et le bruissement des feuilles vous berçant vers le repos. Le soleil descend bas, projetant de longues ombres somnolentes à travers le bosquet tandis que la douce soirée s'installe autour de vous comme une couverture moelleuse. Vous vous appuyez contre le tronc d'un vieil olivier, sentant son écorce rugueuse, stable et fraîche sous votre main. Le bourdonnement tranquille des cigales emplit l'air, une berceuse naturelle parfaitement rythmée pour apaiser vos pensées et les entraîner vers un tempo plus lent et plus doux. Votre esprit dérive vers les derniers récits des aventures de Dionysos, ces instants calmes de répit après les réjouissances. Les scènes tendres où les dieux dévoilaient un côté plus doux, rarement capturé dans les grands mythes. Vous l'imaginez, fatigué mais satisfait, partageant une complicité silencieuse avec les dauphins qu'ils suivaient tels des amis fidèles, leur bavardage joueur formant une bande-son apaisante à ses errances. Les historiens débattent encore pour savoir si les mythes de Dionysos représentent un commentaire plus profond sur l'équilibre, la danse entre chaos et calme, mais cette idée réconfortante persiste. Même les dieux ont besoin de moments pour s'arrêter et simplement être. À mesure que le crépuscule s'épaissit, vous remarquez l'indigo profond du ciel qui s'étend à perte de vue, les premières étoiles scintillant faiblement au-dessus. Le dauphin parlant effectue un dernier saut espiègle hors de l'eau, un doux rappel du voyage que vous avez partagé, une histoire racontée sans précipitation mais en pas léger, conçue pour vous bercer vers le repos. Vous fermez les yeux, le souvenir des vagues salées, des rires chuchotés et du bruissement des feuilles se dépliant doucement dans votre esprit comme une étreinte chaleureuse. Le lent va-et-vient du ferry, les chants calmes du bosquet et la présence douce du mythe forment un paisible tableau mosaïque. Votre souffle ralentit, chaque inspiration et expiration synchronisée avec le pouls régulier des histoires anciennes murmurant à travers le temps. Vous sentez le monde s'adoucir autour de vous, les pensées agitées s'estomper comme des échos lointains, ne laissant que le confort tranquille d'un récit intemporel. Reposez-vous maintenant, enveloppé dans le doux silence d'un mythe qui vous porte silencieusement vers le sommeil, là où Dieu, dauphin et le lent mouvement de la mer poursuivent leur danse éternelle. La nuit s'approfondit doucement, et avec elle vos pensées s'allègent, flottant sur des courants doux comme des feuilles dérivant sur un ruisseau paisible. Il n'y a ici ni précipitation, ni virage brusque, ni arête tranchante, seulement l'étreinte chaleureuse d'histoires contées en tonalités feutrées et rythmes réguliers. Vous vous enfoncez davantage dans ce calme, chaque souffle vous rapprochant d'un lieu de repos. Les murmures de la mer se fondent harmonieusement avec le bruissement des branches d'olivier, créant une symphonie apaisante qui vibre sous vos paupières. La douce lueur des étoiles perce l'obscurité, stable et rassurante, comme des yeux anciens veillant sur vous avec une bienveillance silencieuse. Dans cet espace tendre, vous êtes libre de lâcher prise, de relâcher les soucis du jour et d'accueillir le calme paisible de la nuit. Les mythes que vous avez traversés ne sont pas que des récits d'autrefois, ce sont des compagnons sur votre chemin vers le repos, leur lente cadence une berceuse qui murmure réconfort et sérénité. Maintenant, alors que votre respiration ralentit et que votre corps se détend, sentez les histoires se replier autour de vous comme une douce couverture, vous portant doucement vers le sommeil. Les dieux et les dauphins veilleront, les vagues garderont leur rythme stable, et vous dériverez paisiblement entre les deux. Faites de beaux rêves.